Lecer doni alolokan, tugunggam le pori chosi ajing buga bon, Acts of the Apostle, chapter 8, verses 1 to 8. Huku doni alolo, Jerusalem alo gerjam koi jak hingi chajapla, richurini akuri rappane. Hoga he, Samaria la Judea ge gangda kemu, malangbe gopar pakune. Habe mabdi, ajing jingbang tungnungamma, ha putte, koi bu nyinga Stephen ni samali pakune. Hoga mugube nyangdu trong kune. Habe mabdi gerja nyam sol, namek damchak pane. Nam aku luka nam aku be mu gelak pane. Hoga nyam la nyagam darling laila patak tum pane. Kaje kas katarbu tunglunga tamsar karla angkar pane. Hoga Philip Samaria kemu be angne. Hoga Kristo ni bulam gukte bingte pane. Ni bungpanga gamking gube laing karing be. Philip ge bingpah bingte namam. Ham al haji pahala lorak pane. He ni lokam. Mu ge siruburi namam bulu tepah ne. Hoga mu bulu atusu gube kam atusu ge kateh kalenya pakune. He gube kacutanya bu sunyu. Hoga uram yalu doge nam hudde ni guluke kir gokling la ling pakune. Hoga maglang jake apo sama rikubungela euk le nam he ponya pakune. Huku nyutuk gube kiamu alo koi jak hingpu sonya pane.